Hoy les traigo un nuevo video, pero esta vez de mi nuevo slime. Como ven, aquí lo tengo, mi mamá me lo compró. Como pueden ver, tengo muchos canales, pero es que me han estado formateando el celular. Listo, ya resolví el problema. Como ven, aquí mi mamá me lo compró y de los canales es que me han estado formateando el celular porque ha tenido virus y bla bla bla. Y hoy tengo un nuevo celular que es de la marca LG y hoy les voy a mostrar mi slime. Pues ya lo dije, a ver, lo voy a destapar. Es grandecito. Mi mamá me lo compró. Y como ven, aquí está mi mamá. ¿Quién? ¿A quién llamo? Es mi mamá. Mi mamá es la que me compró el slime tan grande. Ay, a ver. Tiene un cangrejito, por así decirlo. Perdón, a ver. Ay, no. ¿Ustedes alguna vez no han visto a un youtuber estornudar? Pues yo sí. Ay, no. Y como mi mamá dijo que no montaran el video, que Sebastián, no monte ese video, no lo monte por las bobadas. Lo siento, que es que a mi mamá no le gusta que la graben. Eso es simple, pero sí le gusta que la llamen por videollamada. Eso sí. Es que nunca va a cambiar. Bueno, ya saqué al cangrejito. No, miren. A ver. Miren. Y díganme en los comentarios, bueno, ustedes nunca me escriben, pero si algunos de ustedes me habla por los comentarios, díganme si... ¿Cómo es que era? Díganme si les gustó mi slime o no. Pues la verdad es que a mí me gustó bastante el slime que a mí me compraron. Mi hermana también tiene uno que nunca me ayuda a grabar, pero mi primo Juan David sí. Como ustedes saben, en algunos videos que yo ya he hecho, yo lo he mostrado y ustedes lo conocen como Sebas Gamer, Toro Gamer o algo así. Pero este es un video diferente, mostrando mi slime que mi mamá me compró. Bueno, pues mañana voy a hacer un video de un entrenamiento con un amigo mío que se llama Melocotón 500 y yo no sé qué. Y yo voy a grabar el video. Le voy a avisar que voy a grabar un video y pues nada, es que estamos entrenando y lo vamos a ver por video, pero tenemos que hacer lo mismo. Yo soy el que manda. Bueno, solo hay dos personas, yo y él, pero yo mando ahí y entonces él y yo vamos a bailar una canción que se llama Albatron. Se llama así.
la estamos practicando y se dirán ¿por qué? ¿Por qué? Y entonces les diré por qué. Porque en la escuela nos pusieron a hacer eso y el que no lo haga se gana, ya saben. Si es que estoy en el cuarto periodo, pues algunos de ustedes no saben qué es eso, pero este es el último y ya estoy que termine el año, ustedes lo sabrán y tengo que entrenar eso y también mimo, porque también tenemos que hacer eso para español, porque en el de baile es el de educación física. Y en el mimo, por ahí, en español. Ahí no dictan tanto, mejor nos escriben para que nosotros no seamos ahí diciéndole profesora, ¿qué? Y así, pues bueno, no me verán los ojos. Ni yo los veo. Ay, la verdad es que está muy cookies. Pues solo valió 3.500. El más grande que de todos. Es que mi mamá también le compró a mis primos, pero menos a una prima mía que se lo olvidó. Ay, pero bueno, ya puede jugar con otro. Y ya, ella puede jugar con otro y de mi primo y de mi hermanita. Y es que hay bastantes y el mío huele a pegamento. Mucho. Bueno, ni tanto, pero sí un poquito. Otra vez me voy a hacer la mascarita y de pronto hoy también grabo un video de GTA V, de Uncharted. La verdad es que en el de Uncharted estoy muy adelante, estoy en el nivel 16, por así decirlo. Mi papá me ha estado ayudando a pasar niveles y he averiguado por YouTube. Y ya, pues me gustaría bastante grabar uno de Uncharted, pero ustedes estarían diciendo, pero muéstranos el principio, por favor, muéstranoslo. Algunos de ustedes, pues ya hay nada más que decirles y chao.